Ja nüüd on siis Maria kord. Okei, ma siis tõmban ennast sinna üles. Masti otsa sa mõtled? Ei, tõmban laeva peale ja lähen sinna ukse kõrvale. Lähed ukse kõrvale? Selge. Mis sa siis teed? Uks on, ma eeldan nüüd lahti. Ei, ta on endiselt kinni. Lahti ei ole. Sa mõtlesid, kas ta on lukus või ta on... Ei, ma mõtlesin, kas ta on nagu füüsiliselt lahti või mitte. Ei, ta ei ole pärani. Ta on kinni. Okei, okay, üritame siis ukse lahti teha. Lukus ei ole. Teete lahti, sealt läheb väike käik. Nüüd, kui sa teed ukse lahti, sa kuuled seda manamist endiselt. Endiselt? Jõõr! Okei. Seda on võibolla vähem kui enne, aga see on endiselt seal. Okei, okay, kuna see on laeva sisemus, siis see peaks olema suhteliselt pime. Jaa. Siis ma saan varjatult sinna sisse liikuda ja ma ise näen seda, sellepärast, et mul on pimedas nägemine. Eeldus oled kuskil eespool mingid asjad ei põle, siis või aknaid ei ole, siis jah. No see on... Sa liigud käigust alla. Mööda seina äärt. Mm-hmm. Viska varjamist. Joo. Nii... 19 kokku. Mm-hmm. Viska tähelepanu. No. Okei. Okay. 15. Mm-hmm. Sa sammud mööda treppi alla poole. Ning sa näed, et sinu ees on suur kui saal, mis tundub isegi natuke suurem, kui ta tegelikult olema peaks. Kummaliselt kumbel. Selle keskele on maha kriiseldatud sümbolid, mis kergelt helendavad. Ning sul on tunne, et nendest sümbolitest tegib just kui üks kujund. See võiks olla madu, kes sööb ise endas saba. Ning selle keskel ringis kroon. Samuti joonistatud. Selle ümber on tegelased ringis. Neid paistab olevat 7. Kokku, jah? Kokku. Sa oletaksid, et 2 tükki neist magaks. Kõigest 2. Ning üks nendest just rüüpas mingist kandikust ja anti ringis edasi. Ja sa näed, kuidas ta vähkleb krampides sedasi kergelt hullumise äärel. Okei, okay. Kas mu tegelane suudab seda olukorda tõlgendada kuidagi aru saadavamalt? Ma arvan, et su tegelane mõtleb, et siin on mingid kultistid, midagi sinna kanti. Ei no, pole ime. See on natukene nagu puust ja punaseks tehtud antud kontekstis. Just. Okei. Okay. Mida ta siit veel rohkem välja loeks, noh, võibolla sinu kultuuris, sinu tegelase kultuuris, sellest asja ei eksisteerinud päris niivisi, aga siin on see suht puust ja punane. Sa oletad ka, et mitte kõik neist ei ole inimesed tegelikult. Mm. Ja need, kes on inimesed, nende elud ei maksa tegelikult mitte midagi. Okei. Okay. Kes tundub seal kõige tähtsam?
Kiirel vaatlusel ma ei ütleks, et sa võib-olla täpselt suudaks seda paika panna. Sa tunned ära, jah, sa tunned ära ühe, kes on äärmine, minu sinu poole seljaga, kes oli see, kes ka sind otsis, keda nimetati Uriks, ja kes sulle siis selja tagant vastu läks. Aga see on ka ainus, keda sa nii-öelda korrekult ära tunned võib-olla. Nii, järgmine. Ja ma ei saagi rohkem teid teha. Ei. Aga ütle mulle, kui palju nendes seitsmest seal, kas kõik manavad siis või? Seitsmest kaks tükki on maas, seega seal on viis ja need viis, ja tõesti, üks nendest on hullumas ja neli tükki manavad midagi ja sulle tundub tegelikult, et ka see ring, mis on maas, et ka see tegelikult tekitab seda heli. See ei ole mitte ainult nende hääl koha peal, vaid ka sellest ringist endast just kui tuleb seda manamist. Okei, aga ma eeldan, et seal on siis päris palju pimedust ka. Ja seal on ainus asi, mis valgust annab, ongi see maagiline ring maas. Nii et palju pimedust. Selendab, jah. Ja. Okei. See on võimalik ennast peidus hoida, lootuses, et siit keegi ei näe. Jaa, ma teeks seda. Väga hea meelega. Selge. Sa... Kuna järgmine ongi siis paha vaste ring, siis sa näed, kuidas see, kellele siis jooki just sisse manustati. See tundus olevat kirjelvaatusel inimene. Just kui teeb siukseid spasmilisi liigutusi ning siis ta kattub. Sa näed, kuidas tema peast nagu juuksed pudenevad ja sinna tekivad soomused. Ja tema nägu muutus üks soomuse neliseks. Ja ta teeb. Kiire küsimus. Ta teeb kuidas? Mis heli ta teeb? Saab ise. Nii, kiire küsimus. Kas see tegelane, kes üritas mind siis sealt alla kangutada, tema on ka seal, jah? Jah, üks nendest on kindlasti see, jah. Ja sa küll ei ole päris kindel, mis seal toimub, aga sulle tundub, et inimene just muudeti millekski muuks. Oh, wow! Wow! Aga ta on endiselt inimese kujuga, lihtsalt ta on kaetud soomustega ja tema nii-öelda siuksed füüsised nii-öelda atribuudid on rohkem maosarnased, et tema nägu on siuke... Nii. Manamine jätkub. Ja nüüd on siis himati kord. Me ei kuule himat sind.